O jora jotono no subrai jisuni mungbai lamsogo. Dormo Krwikha. Walai suglai, botharlai, toktharlai, seeketh dakai, khoroksa te khoroksa no poito khlaimanya wngmani wngkha tatalni bothaise. Tatalni yagulo lachima phayo. Abono huinani bagui nasilermano jaga thai ruo. Hake truk sengsarni joto hamyano jaga ruo. Sekangni aborok Adam tatal cengginyo sengsaro joto hamya phai sokpayo. Soitan hingke tatalni bufase. Sengsar kupulung tatal tei bini bethai sumsokno sokomorui mankhe sengsar tei bororo khaksangma gwnang eba khe langma katal mannai. Phiya amusuk khe tatal hayakhe sumsok koplai wngkha kami amchai dophao kubui bachaimanliya koshongbangliya Dormo Krwikha. Dormo eba khe kubui yaphango jotoni thani rwjakse hayakhe tongo. Phiya tabuk abo derakha Dormo Krwikha. Room buchap beremtham botang chi ni simi chi nuyo. Omo elembago hai hinui sama hai. Kaham khoroksa phano kwrui kaitor no naituknai khoroksa phano kwrui bebak borok kaitorni lamani pheri thangbaikha samung kaham khoroksa phano khlailiya katsui khoroksa phanoya. Dormo akokno khaksa wansuklaikhe nini ani wnglainai hunba tini oro sana naimakhe nini ani wnglaiyawui dormo khlailainase nangsugui tongkha. Dormoni kok yaphang wngkha hamjakma. Abono sbai wansukhe tatal seeketh dakai hamya chaya chamaya nungmaya samaya tongmaya tei kanmaya chummaya kok phayo. A kok yaphangono tongo. Abono kaitor subrayung Ishwar yaphangono sengsaro bororokno ruwi rwkha. Elembago nugo John bucha beremsa botangsa kok yaphangni simi no tongo. Kok kaitor bai tongo tei o kok no kaitor. Hake kubui kaham kok abono dormo. Abono kaitor, kaitor no kok, kok no dormo, dormo no kaitor. Abono yaphang, abono buchu. Abono spiritual Bible. Haini bagi Christian rok samakhe Bible kaitorni kok thaise. Abo sekango no tongo. O kok no sbai saimanna muchungnai kha kuphur rangsakni Ishwarni bwsarok. Like, subscribe tei comment khlaiwi channel bai kwrwngwi tongna khlaijadi. Hake grontho eba khe Bible tamno hun tei kaisa message o salainai. Hake tabukni kok khe ahai kami amchai dophao Dormo Krwikha. Buini dopharogo khe khuknargwi kok sama chamaya nungmaya kok no kasui phwrwngma tongna chana phwrwnglaima kanma chumma no tui hus wnglaima thangna phaina phwrwnglaima dagelaima rok tongo. Haini bagwi hamchama tongo. Nini ani nukhung kami amchaio mohai kwma rwrwkha. Nukhungo Dormo Krwikha sago Dormo Krwikha. Haini bagwi derama bango kirima phayo kha thari manya poito kwmai phayo. Nini nogo Dormo Krwikhe Ishwar kaitor subrayung Krwikhe nung sabuno nini dukho kosto birmani kokno sanai. Nung buma hwnjaknai bwsai bwsa nokni bike scooty gadi tlangwi nokni ongkhorwi thangkhe sunruma chawi kiri ma tongo. Lama kongma rogo kahamde wngno hamyade wngno hnwi. Oro jodi nini nogo nini logi Ishwar subrayung kaitor Krwikhe nung sabuno sanai. Nini sajaknai borok tongna nangnai. Haini bagwi super power kaitor no sana khlaidi. Bosi phiyoknai, chubanai, teidulnai mothangnai. Abo haino nung buphabo nini nangmani kokno kaitor Ishwar subrayung no sadi. Nung bwsabo buma buphani bagwi Ishwar subrayung no sandi. Nung leader bo, nung kami phangbo, nung businessman bo, nung chakri khlainai bo, nung porinai srangnai bo nini Ishwar no sadi sandi. Dophani bising kami amchai kaisani bising kiri koro
wanalachi bangi phayo. Tongmung akhaita juda juda nokbar sibi phayo. Aborok bebak dormo Krwikha wngmani janija nukhungo samlokmani Krwikha wngmani bagui se wnggo. Nungbo bini kami no kirio, bobo nini kami no kirio. Nungbo buini nukhungni borok no kirio, buibo nini nukhungni borok no kirio hlachio. Tamani hinmale dormo Krwikha. Elembangni okok joto nukhungo no waisa khnajakse nana dabura okra chakra rok phwrwnglango salango se Ishwar bwntai kaham no khulumdi. Ishwar subrayung no tukui musui kathar khe barokdi kathar khe tongdi ligri sigri opobitro taklaidi ter sena palaidi buma bufani kok khnadi okra chakra no borom khlaidi bulai toglai bwtharlai tangdi sitra bijila tongmung tatongdi naithok khe chumdi kaham khe kandi dok dak khe tongdi chadi sikok mangkhok ta wngdi paji tatal tasadi buini manino yak tardi ta khamadi yangni kok ayang tunnai naislernaI kok rujunanai tangdi samaya kok tasadi chamaya chamung tachadi kaham khlaidi hamya no khibidi mwsangya tongmaya tongmung tatongdi aborok no dormo phia nukhungrogo a dormo komikha dormo Krwikha bororok ahaino wansugo ahaino tongna muchungjago ahaino tongna naio tongo phia kha chongui naidi o rangchakni Ishwar subrayungni bwsaro khoroksa phano o jungjalni yakni katiglak swngchar gwnangui dopha gwnangui jungjal phaifuru nungbo katiglak o jora dophani halok belai hamya o burum jabrum chawi kaham no romui manya wngui tongma bango haini bagui yoksama nukna muchungnai rok dormo khlaibai sidi chengbai sidi English o kokthaisa tongo charity begins at home bebak samung kaham nogo se chenglainya nangsinai haya khe phainai nokbar no kasunani belai tuglainai abo belai kutung belai phankrak mungsa mukumu yakarglak bebak no sipsawi tlangnai sokomoi klangnai phiaba dormo kutugo taklaidi khangui thumui chalaina buino boksinna dormoya uye borok kuthum laiyi rang puisa khibi laiyi sobai laiyi dormo khlailaimani abo bwkhani bisingo kaitoni pholani samung tangjagya se wngkugo aro batailaima bolailaima se gobang nukjago a kuthum laima bisingtwi bwswk borok slaijak bwswk kaham wng a kuthumnai borok bono sinai jisaya diari bo sakha beremsa bwtang chithamo o samung chugya kuthumma rokno ang sese seleng sio hai ingyai nok nukhungni samung humungni loge kwplai kaitor twidulnai subrayung katirinai phanganang Ishwarno nok busuo achugui phungo eba sarigo kisa diaidi suridi sorgo chungsasa rangchak hani chukno hawo tongnai srannaisano muitu khlaidi hake haino hai samung homungo yak redi jora nawi kaham hamya bwsabutui cherai khonai kami amchayo kisa misa salaidi oro kokthaisa tongo kebo anile nangya tahndi bwskangni nokbar hamya jotoni sago sipnai nangnai ahai ingyai chungsasa chukno hano se naisikdi tongkwchang hamjakdi nogo kokkwchang chengdi tamni hinkhe elembago sawo ipis bwsap beremtham bwtang nichi chini bisingo tongnai aphan bai chung sanma bara khlaiwi mannai chung wansukma bara suda khlaiwi mannai akaitor amen.